M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikondeni abale, pano patiyankhuleni Ambuye. Lero lachiwiri pa 31 Januwale, mulungu wa folo pa nyengo ya pachaka. Lero mumpingo mwathu tikuchita chaka cha Don Bosco oyera. Ambiri mwa ife makamaka kuno ku Malawi tikudziwa bwino za Don Bosco chifukwa ndi parish imodzi imene ili ku Archdiocese ya Lilongwe, ndipo kumeneko kuli sukulu ya chinyamata ya tekeniko. Don Bosco anali wansembe amene abadwira m'dziko la Italy, makamaka kumpoto kwa Italy, ndipo iye anayamba kuona mavuto a achinyamata amene anali kuyendayenda komanso kuvutika mdera kwawo mzinda wa Turin. Ndipo chifukwa cha kuona mavuto amene wawa ndi kusinkhasinkha, adaganiza njira yona kuti athandizane ndi anyamata amenewa, kapena athandizane ndi mpingo kuti athe kulimba ndi mavuto amenewa. Choncho iye ngati wansembe adachita chiganizo ndithu chakuti ayambitse utumiki osamala achinyamata, anyamata ndi atsikana amene amavutika. Ndipo chifukwa chimenechi adayambitsa chipani cha ansembe komanso asistere kuti azithandiza achinyamata. N'chifukwa chake lero lino chipani cha Salesians of Don Bosco ndi ansembe komanso asistere amene adziwika kwambiri kuti atumikire achinyamata komanso ana. Cholinga kufuna kuwathandiza achinyamata kuti akule ndi moyo wabwino, komanso kuti amvetse kuti pa chinyamata chawo Yesu ali nawo ntchito, komanso kuti akhale oyera. Chifukwa Don Bosco ndi mawu amphamvu amene amakonda kunena kuna kuti inu achinyamata mukhoza kupanga china chilichonse pa unyamata wanu, koma musachimwe. Ndi kuti muyesetse kupanga zonse, kusewera mpira, kaya kumavina, kaya kucheza ndi anzanu kalimeni, phunzirani, pempherani, koma osachimwa, pewani zoyipa. Mawu oyamba akuchokera mkalata yolembera Aheberi mutu 12 ndime 1 kulekeza 4. Mawu amuthenga wabwino lero akuchokera pa Mariko mutu 5 ndime ya 21 mpaka na 43. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Vincent Mwakhwawa, a Vicar General mu Archdiocese ya Lilongwe, komanso a National Director a Pontifical Mission Societies PMAs in Malawi. Ambuye akhale nanu. Mawu muthenga woyera monga analembera Mariko oyera. Yesu achiza mwana wa Yairo ndi mayi wina. Yesu adawolokanso nyanja. Pamene afika pa tsidya, chinamtindi cha anthu chidasonkhana pa mphepete pa nyanja pamene panali iyepo. Tsono kudafika munthu wina dzina lake Yairo, amene ali mmodzi mwa akulu a nyumba ya mapemphero. Ataona Yesu, adadzigwetsa ku mapazi ake, nayamba kumudandaulira kwambiri. Adati, "Pepani, mwana wanga wamkazi ali pafupi kufa. Ngati nkotheka mukamusanjike manja kuti achire ndi kukhala ndi moyo." Yesu adanyamuka namapita naye. Anthu ambiri adatsagana naye namayenda mompanikiza. Tsono panali mayi wina amene adakhala akuvutika ndi matenda a nsambo pa zaka 12. Adazunzika zedi ndi asing'anga ochuluka amene ankayesa kumchiza, mwakuti adamwaza chuma chake chonse, komabe osapeza bwino konse. M'malo mwake matendawo anali kunka nakulirakulira. Mayiyo anali atamva za Yesu. Tsono analowa mchinamtindi cha anthu chija, nkuphaphatiza mpaka na kukafika chakumbuyo kwa Yesu nakhudza chovala chake. Mtima mwake ankaganiza kuti ndikangokhudza ngakhale zovala zake zokhazo ndichira. Ndipodi nthawi yomweyo matenda a nsambo adaleka,
mwini wakeyo nkumva m'thupi mwake kuti matenda ake aja atha. Pomwepo Yesu adazindikira kuti mphamvu zina zatuluka mwa iye. Tsono atembenuka nayang'ana anthu aja ndipo adafunsa kuti, kodi ndani wandikhudza zovala? Ophunzira ake adati, ndinu nomwe mukuona kuti anthu akukupanikizani, ndiye mungamafunse bwanji kuti ndani wandikhudza? Koma Yesu adayang'anayang'ana kuti aone yemwe wachita zimenezo. Apo mayi uja adachita mantha nayamba kunjenjemera, chifukwa anali atazindikira zimene zidamuonekerazo. Adadza pafupi nadzigwetsa pansi pamaso pa Yesu, nkumufotokozera zonse monga momwe zidachitikira. Yesu adamuwuza kuti, inu mwana wanga, chikhulupiriro chanu chakuchiritsani. Pitani ndi mtendere, matenda anu atheratu. Yesu akulankhulabe kudafika anthu kuchokera ku nyumba kwa mkulu uja. Adamuwuza mkuluyo kuti mwana uja watsirizika, musawavutenso aphunzitsiwa. Koma Yesu sadasamale zimene anthu ankanena. Adawuza mkulu uja kuti, musaope ayi, inu mungokhulupirira. Tsono sadalole kuti winanso atsagane naye, koma Petro ndi Yakobe ndi Yohane ndi m'bale wa Yakobe. Pamene iwo adafika ku nyumba kwa mkulu wa nyumba yamapemphero uja, Yesu adaona chipiringu cha anthu akulira ndi kubuma. Iye atalowa adawafunsa kuti, chifukwa chiyani mukuchita phokoso lonseli ndi kubuma? Mwanayu sadamwalire ayi, ali mtulo chabe. Pamenepo anthuwo adayamba kunseka monyodola. Iye adawatulutsira panja onse, nangotenga bambo wake ndi mayi wake wa mwanayo, ndiponso amene adali naye aja, nkulowa ku chipinda kumene kunali mwana uja. Tsono adagwira mwanayo padzanja namuwuza kuti, talita kumi, ndiye kuti, mtsikana iwe ndikuti dzuka. Pomwepo mtsikanayo adadzukadi nayamba kuyenda, pakuti adali wa zaka 12. Pamenepo anthu aja adazizwa kwambiri. Koma Yesu adawalamula mwamphamvu kuti zimenezo wina aliyense asazidziwe. Kenaka adawuza kuti ampatse chakudya mtsikanayo. Uthenga wa Ambuye. Mawu atali amenewa dzulo, uthenga ndi wautali lonso ndi wautali. Uthenga umene umandisangalatsa kwambiri, kutengera chikhulupiriro chimene chili mene cha mayi uyu komanso mkuluyi, komanso makamaka mawu amene Yesu ananena za mwanayo pomutsa kuti talita kumi. Anthu ambiri ndimaona ngati talita kumi ndi kuti dzina la mtsikana ameneyi, nanga si limaoneka lachidule. Talita kumi ndi anthu amaona ngati ndi dzina. Komabe of course anthu amanena zimenezozo, ngati alikena malika patsikulo lakenso kuti ayi monga mudziwa Yesu adachiritsa mtsikana uja dzina lake talita kumi. Anthu amatero ndithu, koma sikuti ndi dzina. Komabe ndi dzina labwino limene lili tikoza kumpatsa mwana talita kumi, chifukwa lili ndi tanthauzo kuti mtsikana iwe dzuka. Ndi kuti mtsikana ameneyoyo ayili nokhala ndithu wodzuka pamaso pa Ambuye komanso chita zamphamvu. Chabwino, mawu uthenga wabwino wa lero akupitiriza nkhani imene takhati kuona dzulo, nkhani ya chikhulupiriro. Tinaona dzulo mawu yamba aja chikhulupiriro cha atumiki a Mulungu aja, Gideoni, Samueli, Davide, Jefita, amene ana atumiki Mulungu anawatuma ndipo amakumana ndi zovuta ndi chikhulupiriro. Komanso tinaona za munthu uja wodwala amene anali kumanda ndi mizimu yoyipa. Yesu adamuchiritsa, mphamvu ya Ambuye idamuchiritsa. Leronso tikuona nkhani ya chikhulupiriro mu uthenga wabwino. Makamaka chikhulupiriro poyamba cha mayi uja amene ndithu yekha atamva komanso atazunzika kuti kodi ndingapite kwa yani ineyo,
ndipite kwa Yesu amene ndamva ndithu kuti akumachiritsa. Ndipo adapita kumeneko kapempha thandizo. Ndipo tikuona kuti mene gulu la anthu kunali kovuta kuti apite, koma chifukwa chikhulupiriro chake ananena kuti ndingogwira zovala zake zokhazi chifukwa munasangatha losanjika chifukwa cha anthu achuluka. Chikhulupiriro cha ameneyi chodabwitsa chimene chinapangitsa Yesu kuti achewuke. Muona abale kuti pamene Yesu anafunsa funso ili limene ophunzira ake adamuyankha mwachipongwe kuti aphunzitsi kuti inu simudziwa kuti kuli anthu ambiri. Koma chimene Yesu ankafuna ophunzira samamvetsa iyayi. Amafuna kuti amuone mayi uja kuti kodi ndi ndani, chifukwa Yesu anadabwa kwambiri zinachitikazo. Ndipo Yesu adadza kuti wapanga izizi ndi wachikhulupiriro chachikulu munthu ameneyi. Choncho Ambuye Yesu amafuna kuti munthu uja amudziwe ndithu, komanso alankhule naye monga tamvera mujamu. Mangofuna kuti chikhulupiriro cha mayi abaletu chikhale chikhulupiriro cha ifeyo. Pa dziko lapansi pano monga tikuonera mavuto ndi ambirimbiri, ndipo mavuto a dziko lapansi adzatha adzakhalapo mpaka kalekale. Koma chofunikira kwambiri ndi kumatha kumvetsa kuti kodi zimene zikuchitika mmoyo wa ine, zikuchitika kaya m'banja mwanga, zikuchitika kuntchito kwanga, zikuchitika m'dziko langa, zikuchitika pa dziko lapansi, kodi pa zimene zizi Mulungu akuti chani? Imene ndi nkhani yakulu kwambiri imene tiyenera kusingasinga mozama ndi mmene taonera nkhani ya mayi. Mayi wavutika kwambiri kupita uku ndi uku kufunafuna thandizo. Timvetse kuti thandizo lili mwa Mulungu ndithu. Thandizo limachokera kwa Ambuye Mulungu kudzera mwana wake Yesu Khristu komanso mwa Mzimu Woyera. Pa nthawi imwenso timvetse kuti thandizo lochokera kwa Mulungu limabwera njira zosiyanasiyana, magawo osiyanasiyana. Chifukwa muona kuti ife tikadwala timene upita kuchipatala. Kuchipatala kuja pamene tiyandira mankhwala tikumana adokotala kuyandira mankhwala ndi Ambuye Yesu amene akutichiritsa. Chifukwa zonsezi ndi upangiri wa Mulungu. Mulungu ndamapereka nzeru, Mulungu ndamapereka mankhwala, ndamapereka asayansi kuti apeze mankhwala. Ndikwamba izi abale kuti chikhulupiriro chathu chikhale chozama mwa Yesu Khristu. Komanso chikhulupiriro chathu chikhale ndithu chozama pakumamvetsa mmene Mulungu amagwira ntchito. Chifukwa tikumamvatu pala anthu ena amati ayayi osapita kuchipatala, chifuna kuti ukapita kuchipatala ndi kulibe chikhulupiriro. Tikuyenera kuti tizilingalira bwinobwino ndi kumamvetsa mmene Mulungu amagwira ntchito. Chikhulupiriro ndiye mankhwala akulu, ndi zoona. Koma kuti kanya kuti chikhulupiriro ndi mankhwala akulu tunena chani? Chifukwa chake taona munkhani yomweyo, uthenga omweyo. Mkulu uja ataona kuti Yesu watangwanika kena kwatsikana waja wamwalira, anagiva, anataya mtima kuti abasi apazavuta. Koma Ambuye Yesu anaona kuti ayi, opereka moyo ochiritsayo ndi ineyo. Ine ndiye mthandizi. Ndipo tione zimene Yesu wachita. Wapita ku nyumba kuja koma ndi mwana uja kumugwira dzanja kumudzutsa. Tikuona mmene zachitikira apapa ndi zachitikira mayi uja ndi zosiyana. Mayi uja wapita kwakhudza mkanjo. Sikuti Yesu wamugwira dzanja, kapena wamusanjika manja, kapena wampangatizana panga ena, achina Bartimeyo kutenga dothi kandakanda malovu nguyika m'maso mwayi. So Mulungu amagwira ntchito mwa ife njira zosiyanasiyana kufuna kuti thandiza kufuna tichiza, kapena kuti yosama mavuto osiyanasiyana. Apa pali zitsanzo ziwiri zabwino zimene tikuziona mmene Yesu achitsira anthu. Kutionetsanso mmene Mulungu amachitira. Tiona kuti apa mwana uyu Yesu achita kumulondola kupita ku nyumba kwake. Kenako nkukamugwira dzanja, mtsikana iwe dzuka. Yesu ali ndi mphamvutu monga adachita Lazaro uja. Tikamawerenga uthenga wabwino wa Yohane mutu 11. Lazaro atamwalira mu uthenga wa Yohane. Yesu adayima pa manda, Lazaro dzuka. Adakamugwira ngati Lazaro ayi, adangolankhula bawokha kuti dzuka. Komanso zokuti ena amachiritsa, pena amachiritsa Yesu odwala ali kutali. Ndi mmene Mulungu amachitira abale. Ndiye inuyonso ndine tikakhala mavuto a moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mavuto osiyanasiyana kuyambira mavuto a ine ngati munthu, mavuto a banja pano, mavuto a kuntchito, mavuto a dziko lanu, dziko la Malawi, dziko limene mukhala inu ndi dziko lonse lapansi. Mulungu abale amatithandiza. Ndipo adzapeza kutithandiza chifukwa ndi chikhulupiriro. Chifukwa abale uthenga umenewu uthandiza ifeyo makamaka kuona mphamvu ya Mulungu mwa ife ndi mphamvu ya Mulungu pa dziko lapansi. Chifukwa maoyamba aja akambanso nkhani yakupirira, tamva kale kwa Heberi ijayo kuti tikhalenso ndi chikhulupiriro ndipo tizitha kukhala opirira monga anachita Yesu. Chifukwa amadziwa kuti ndifuna kupulumutsa anthu. Kuseri kwa mazunzo anga kuli chipulumutso. Anthu achimwa inde, koma kuti machimo afafanizike, mavuto amene anthu akumana nawo kuti athe, ndikuyenera kufa pa mtanda, anapirira mavuto aja. Ndipo kena kuseri kwa imfa mavuto ake
kufa pananda, kutulutsa magazi, iye adapulumutsa dziko lapansi. Ndi mmene Mulungu anachitira, kupirira komanso kuona mphamvu imene Mulungu ali nayo. Ndimati abale, pamene tikhala pa dziko lapansi pano, tiyeni ife tidzale chikhulupiriro mwa Yesu Khristu, ndipo tisekule maso athu ndi kumamvetsa kuti chikhulupiriro chimene chichi, timvetse kuti Mulungu amathandiza njira zosiyanasiyana. Ndimati ndikambepo mavuto amodzi amene mwina tikumana nawo ngati dziko lamalaya komanso dziko lapansi. Pa dziko lapansi pana mavuto ambiri, tikumva za nkhondo, komanso nkhondo zimene zikuchitika maiko ena, zina tikuona kuti chifukwa cha mtima wa anthu odzikonda. Chimodzi mwina mavuto amene ali m'dziko muno, timamva nkhani zambiri zimene zikulembedwa m'manyuzipepala, kambedwa m'maweresimu, nkhani za kuba chuma, kusalabadira zofuna za anthu, makontrakti osiyanasiyana. Zonsezi abale muona kuti zambiri zikuchitika pa dziko lapansi 90% chifukwa cha mtima wa munthu, kuti munthu akufuna ndithu chifukwa cha kudzikonda kuti achite zofuna za mtima wake, zosangalatsa mtima wake basi, zofuna chuma komanso kufuna mphamvu, komanso kufuna kuchita kontrol dziko lapansi. Chifukwa mavuto a nkhondo zina, mwina ena akumba golide, akugawira zida ina zimenyanani kuti tikumba golide kapena pangani chakuti, zonsezo abale. Tsono mavuto ngati amenewo abale alitu ngati matenda osatha, ngati mayi uja matenda a nthawi yayitali. Komanso mavuto amenewo abale ena akumatayitsa mtima, mwachitsanzo m'dziko muno pali ena atu ali ngati tsikana afa basi kuti basi dziko lapansi lidzatheka ndithu. Ife timaona ngati kuti mwina ulendo umene uwu tithandizika, koma chikhulupiriro palibe, chiyembekezo palibe, chifukwa anthu atayena kuti ayi sindidzavutanso. Iyayi, musataye mtima abale, yang'anani kwa Ambuye Yesu. Tiyeni tipitirize kupemphera. Njira yoyamba ndi yakukhulupirira kuti dziko lapansi likudutsa mu nyengo zimene zoti ifeyo ndithu tiyeretsedwe, tipirire ndithu, kena kuti tiyang'ane kutsogolo, makamaka tiyang'ane kwa mawa, kuti chifukwa kuti ndife anthu okhulupirira, Mulungu sadzasiya tokhayi. Chofika kwambiri kupemphera, khandi chikhulupiriro mwa Mulungu mwapemphera, komanso kulimbira kugwira ntchito, osachita ulesi ayi. Tilimbire kugwira ntchito, kudzipereka ndi kuyesetsa kutsata ndondomeko zabwino, kaya za mavoti zomwezi, kuunika atsogoleri athu, kufunafuna iwo amene Mulungu akatiunikire moona mtima ndithu. Titapemphera tsiku lina Mulungu adzatipatsa mwina moyenerera zimene ife tikusowa. Tisamataye mtima. Chifukwa chake nkhani imene tawerenga muthenga wabwinoyi itipatse chiyembekezo kuti Ambuye Yesu alipo, amadzutsa zinthu zimene zione ngati zakufa, pamene ife tikukhala ngati anthu kuona kuti matenda anga ndi osachiritsika. Tidziwe kuti Ambuye Yesu alipo ochiritsa. Pamene titaye mtima mavuto amene tikumana nawo, tisaone ngati kuti sizingatheke kusintha, ndizotheka ndithu. Tiyike chikhulupiriro mwa Mulungu. Ndimone wa Don Bosco, tiye ndipitirize kukhala anthu odzutsana. Monga cha Don Bosco kudzutsa chinyamata kuti akhale ndi ulemerero pakuwatumikira, monga machita nsembe achipani chimenechi. Ifenso tikhale ndi chikhulupiriro kuti tikapemphera ndi kumagwira ntchito modzipereka ndi kutumikirana, tidzadzutsa moyo wathu ndi zonse zimene zikutayitsa mtima. Amen.